Ia, i ele tua nei tai au fau o tatou polkala me masani le tai au tatas. Ia ole malu tai au whaaleanganga. Ai le ia mataini ala le tatou mata upu ma le tatou whasoa. Ia ole atu ina atu le avanoa ne sunga ia pasta mai na te saunia isi te talo. Ia a mata he tatou polkala me maleanganga whaaloalo. Pasta. Tatou talo, whaftai taman ni tai au. Glory, hallelujah. Mato ia ile to le amataina o le polkalame e mase foi o le au nanga le yasu. Ia lava oelo matou tua. Whaftai alau fio no mato au lia mai le yasu fo ilo lofa maloanga le lei. Praise the Lord. Glory. Talo le Hallelujah. Whamanuia ile mafuta mai o lo ainga. Whamanuia ile ape ai o lo watunu o i tiote malawa singa e pe. Hallelujah. Talo foi tama sosoni ina le au nanga le yasu. Ia tuma watu ia te oele vi inga lo matou tua. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Whaile tua malava au lo. Praise your holy name. Anganga pa ia. Tai tamata Yesu i oe. Umale nei tai au. Ono Yesu ala toel matou tatalu. Amene ma amene ma amene. Amen. Vi ele tua. Ia ole a whaielo leo whai mafunga tau moli sunga lele i whaatonu. Ia momoli e tua ile anga whaftai. Ia i lau tapo inga sa mo nei tu lau leso. Ia toe whatalo whatoa i la male anga whaaloalo. Ia i lau tapo inga upa ia mau sasa mo le ale toe o isi maa whamtalanga. Ia nei tai fo o mail pa ia na fuai pa ia uma. Ia mate whatalo whatoa i. Ia male anga whaaloalo. Ia nei tu lau le tai au. Jos whatalo whalau whainga loanga pa ia le tua. Ia o whapena o na whaile le malu. Ia i tulu inga umo hau te ronei. Ia whapea tulu inga umo nei la rangi o whea. Ia se tafa o le rangi nei o e maua mai ei. Ia le nei whaasalaunga ma nei ala leo ma nei ata le nei tai au fo. Ia whatalo whatu ate o le tangata o le tua. Ia malo wharitua. Ia i le nei tai au fo. Ia malo le unsai malo le fa toto ia ile ngalunga le tu fataro fat foi le au paia ma le au peli le au fatoto le tino kriso uso ma tu fa fine ile ali ia ile nei tai fo ia malo talo ia le tu nei tai fo ia le tu fo se fatalo fai o ma pa angar globo se alava e mai mo mai ai ma tapo ia fo ia nei ala le ia fatalo fatu ya te oe ia leo wo pele nei tai fo fatalo fatu foi so isunga ile fafenga nya fereti man fatua ya tise man no falo ia le ekalesia le lo fatu no i mangele ia fa pe fo sunga ya pe man fatua yo neanga ia mase foi ale sunga ya Mike Pureta man fatua ya sa ia ile ekalesia le man reua ia malole so fo manuia ma lo le langi mama ia ili nei tai fo ele tu fo se fatalofa se mato tomata tai sunga ya elia tawai ni o fa pena ona lala mafia tono popo ia i America Samoa ia el manato male tai tonunga ia o manuia pe la sunga tai ili nei tai fo le talo ia ile fa malolonga le tu tino le mafofau ai sili lana fa malolonga falenga ia te oele tangata o le tua. Maua lau tau whawha le tua. Ia awale tau singa o le lafu maa moe ke riso i so. Ia o se whatalofa leo se whawhelo ai. Ia whatalofa tuai ma le ngang whaloalo. Ia i upa ia sa mo nei tai o fu. Ia e meise lau whainga ruanga tutofi. A le atua, ai ele manatu o le atatou anga saolo i tatou whamalosi. Ia i le nei tai au. Ole a mo se tatou whamalosi mai le tusi lea o Salamo. Salamo le salamo le tolu. E lima lana i whai upu ia la mafia whaita ua tu i tae au nei. E ele manatu. Olo o iai se whamalosi. Mo tatou umai le tae au nei. Ia a o tau soifua. Ia mo maa ola whai ma ue. Ia i lunga o whonga ele ele. Ia ile nei aso fau tatou alui whatasi mai. Ia le lofa malanga le ia mesel fa malo longa tatou tapa au le rangi ia ole a se o ma faita ua tua ia foi upu ia lima ia ona faso solo mania tu e lole
ia o le tātou whamalosi e nei tai a whau i ia le tua. Ia, la, se o whaitau ina tūla whaiupu i e 5. Salamu le tolu whai mua whangata mai le whaiupu e 5. Lo uanga ngai, ia e whamanu watu i a Iova. O mea umafo i o totonu i a te au, ia whamanu watu i lona suafa pa ia. Lo uanga ngai, ia e whamanu watu i a Iova, au a fo i nei ngalo se mea tasi o ana mea lofa. O le whamangalo ina o ami o le anga umalava, o le whamalolo ina o mai atoa uma, o le whaola ina mai lo wola ai le tunga mau, o le whaapale ina oi le alofa, male alofa, muti vale. O le mali ai, lo manao i mea lelei. O le whafowina lo tau le lea, whaapei ole a etu. O upu ia Samoa. O upu ia le au Kerusiano. O upu ia le au pele. O upu ia le au paia. Le au fatu tua. Maletino Keriso le tae aole. Lewa e whalongo iei upu ale Faisalamo. A tatou wa ai iei. I le whainga e le Faisalamo. O le pese lea. O le salamo lea. E le o tautala le Faisalamo i seisi tangata. O lo tautala i folava le Faisalamo ia ia. O lo tautala i folava le Faisalamo i lona nganga. O lo tautala i folava le Faisalamo i lona tangata. O i tātou te iloa. Le o langa ma le lifestyle o le nei tangata o tā vita. O le tangata e masangi i le mea tau o le vivii i le atua. O le tangata e masani i le whaivi inga i a Iova. O le tangata e masani i lona atua. O le tangata e loa whaamanu i lona atua. A le whai mai, lo uanga ngai. A kako wawai i le upu le pe o le whaamamafa mai e tā vita i ia. O lai tau tala tā vita i lona nganga. Whawhea oe le tae au nei. Oe le Kerusiano. Oe le tangata whatuatua. A e ala mai i le tae au. O le asa upo e whai atu i le atua. O le asa utali atu i le atua. Lewa e au ria mai le malama fau o le nei aso. O le asa utala e whai le atua. A o le whai mai ia tā vita. O lewa whai ifo tā vita i lona nganga. Lo ua nganga e. E le o tautala tā vita i lona tino whapea. Lo uli mai. Lo umatae. Lo utali ngai. Lo uisu. Lo ngutu. Ina wha manua tu ia i a Iova. Le ai o le whai mai. Lo ua nganga e. A tatou nofo mamawhau iei. I fofoanga le tua i le tangata. Na mua whai le tino o le tangata. To a manava mai le tua o le manava ola. I lona nganga pa ia. Na ola ai oe ola ai au. Ma soifu ai o tō malava le tae au nei. O lona winga. E tā ua tele lou malama ma lou i loa o lou nganga. O le ale mea lou nganga whai le tae au. O le ale mea lou nganga e whai le afi. O le tangata nei o tā vita, o le tangata e masangi e vii i le atua. Whai mai e vivi i le tae au, e vivi i le au auli, e vivi i le afi. E masani e le o langa o tā vita. A le ue whalongo i e Salamo, le whamai tā vita, lo ua ngā ngai. E leo whamai tā vita, lo u ki ngoe. E leo tau tala tā vita i le kingo. O lai tau tala tā vita i lona nganga. Lo ua ngā ngai. A o e mai moa mai le tae au nei. Ma o kaukala ku fo i le tae au nei. E kofu ka ua mane nganga.
e ai lo nganga sei tu lo e ai foi le nganga o tangata le tau tala ngala sa wa ai ma sa sila i le tangata e masani no vi i le tua e le o fai mai ta vita malo fai i lo nganga mai fai i lo nganga le ai fa mai ata vita lo u nganga e ina fa manu watuia ia Iova o le mangaia o le fainga o le viinga ma le fa manu o ta vita e le ikusia le lima o ta vita i sisi ma sona nganga nga kusi fo lava le lima o ta vita ia i lona anganga e le kusi lima ta vita i le taimi e fa manu i le atua au ka kousa mo alue le loku ma alue tapu wai i le fale o le atua alu aku mai kauna tapu inga le tangata fa mo le moli va ai oe i lo nganga au ke va ai fu le nganga o le tangata la ngofo i o kafa le anga fa pe nga me sa fai e le falo sai o mari telona ina o i le man o le ale mena tupu ngalu aku fa sai o fa singo makusi longa lima i le telona e le fa pe la ale ke fa we fa longo i le tae o ne le fa mai ta vita lo wanga ngai Samoa le au ke usiano ma le fatua tua o tatou nganga i vivi i le tua ele o tatou tino ale sia nganga ele mafainga ngai o lo lima ale sia nganga ele mafai o ngai kaukala ele so leo ale so nganga ke le ko mingoi ai sia langarenga fai mo mo tino kulo ka kia ma le tino pe maki o kalea amen le ala tino o le kingo e oki kingo fa fenga nga fa manu le tino lea inga ua ma ngava ko e le tua le ma ngava ola a ve ai matanga taola ngai o ilo le lima lea ngai o ilo le lima lea ngai o ilo le unu lea ngai o tau tala mai le mutu lea tu lo sa mo le kai au nge ai sia langa le nganga le lo wanganga ai fa fea oi ale o fa longo tai au nei lo uanga ngai na fa manu watuia ia Iova ka ko wanganga o le ale mele e te fai e le tai au o e mana tua le atua le la ka ko o isi me ma ngai ale la lo li o e mana tua le atua ne ama ye isi me ia la ka ko o ye fai mai lo la ye fa so solo mai la lo fai o mea uma foi o tonu ia tau ia fa manu watu i lona suafa pa ia o a mea le tonu ina uma ona fai oe ka kia mai fa pea tu lo sa mo sa le se ola ia ke oe o se mea ua mate o se mea ua pe tu lo sa mo tai au ni ai ina ua manava mai la le nganga lea le manava ola le na manava tu yo ponga iso le ua tangata le ala fa melon kuspa ia ona ve ai le matangata ola le ala o e soifu ai e o melita au ni fa pe nga for kanga kare ka ukara o le ale me le ua le o ngai oi mo mingoi mangai oi ma ola uma me le totomu olo tino ona o le nganga le ala ua fa mua mai le nganga lo ua ngai na fa manu watu ia Iova o mea uma foi o tonu ia tau o le me fai o a me le tonu o le lo faku se kulo le lo mama se tulo ne o totonga se tulo o le me kupu i mea nganga uma fai le ua tangata inga ua fai sa pe sa oki e fa fenga ola inga ua ma nafa to e le tua le mana ola na ola i lo le faku o a kamu na ola i ma ngai oi e io ona tonga uma nga function uma tonga e o i mata upupula mata fa longo talinga songi le isu tau tala na ngutu po na nguku le kau karaku se kulo samo o le ana me le o me yo o tupu i tonga ma me uma le tonu o le tino o le tangata ua ola
Le ala u fa mai fai salamu o mea uma foi o te tonu ia te au. Ia fa manu atu ia yo vai sia langa le wola ia wola ile nganga le. Anga le ai le nganga le. Le na ma nava mai yo ponga isu malo foi tangata. Ia makere mingo ingo ia ku fa pe ma kaukala ku fa pe. A ole mana ia. Pe a tato malama le mele. Le nganga fa manu ia yo. O mea uma foi o te tonu ia tau. Ia fa manu acha langa le wola. Wola la onga le nganga le. Le na ma nava mai fofonga o le atua pa ia. Le ua wola i o le te mai moa mai. Ma e soi fua i le tae o foni. Fa pe ngafo tangata le ua kaukala. Le kaukala. Me le tatu te whaia. Sa kako mo moe anga po sa ngalo ia tatu mea. Sa kako le ilo se mea. Ai fa fetai i le tua. Le ua ia koe fafangu mai loko soifua. Ma sofa i ola. Le tae au ni. Alea. Ne u kako wawa ai ektu ne malama. Ua mou watu pauli uli malpongi sa. Ai fa manatu mai. E leo manufele lei. Male angi or savili. Male ngoi male pa o mai o laula au. Walato wa watu le vi inga i le tua. Walato wa watu le fa manu ia Yehova. Fa feka ko. O ka ko o le pale li o ngaluenga le tua. Na faia ilona fatusa na fai iona fofonga mona foringa. Ele faia ise manu e foringa i le tua. Ele faia ise la au i foringa i le tua. Ele faia ise maunga i foringa i le tua. Ele faia ise le sami e foringa i le tua. Ma sechi a mea kasi ale mea fai e le tua. Ina ia foringa i a te ia. O oele ke mai mo mai. Marita ngata le kaukala. Na faia i tatou i foringa o le tua. Ale oe whalonga i e li tae au le. Whamaya ta vita loo wanganga e. Ina whamanua tu ia e hai ova. O mea uma foi o te tonu o malo ia vivi iatu i le atua ma whamanu watu ia i ova aisha langara wola. Ola wola. Ele ma whai ono o tau tala atu whapea. Au lai pelo whaku. Ke pelo mana lo ma sei tu lo. Le ola. O le ala me o le ata utala i le ngutu e vivi i le atua ale ale me ale whaku mare mama totonga. O le tino e whai. Waka kau nga wha manu. Aisea, langa lawa i eile mana waola. Lawa i le ola i tutonu. Tau tua nā. I eile taimi e koe sei ese e le atua le ola. Le maa ngava, male a nganga lea. O nga kako koe fo'i a le mea na ia. O le ale kaimi i kau ke wha manu. O le ale kaimi i kau ke vivi i ai i le atua. A o i ai le ola i o tatou ponga isu. A o i ai le mana waola i o tatou ponga isu. Fai mai o le aso ngi lava. Au ange e fatali se e fako a wha manu i le atua kai au. Ponga nge i le fiafi de ai. Langa kaku le iloa nga ngi pe o mai pe rea. A o a fea. O le taimi nei. Tatou te wha manu atu i ai. Ai i ai ova. A le ile anganga i a tatou. Kau ke le iloa kai me sei se ai. Ele tua le mana waola i o tatou tangata. Ia pasta. Le o amata tu whapea i. Vi ele tua ni te afsoso ni mai ia. Ni anganga le tua. Pui tu apas. Men, ia. Amen. Manino le tatou kamarosi ni tae au. Le ua whaifota vita i lona anganga. I whaamaru i lona suafa pa ia. Glory, Lea hallelujah. mafoi i tutonu ia te ia. I whaamanu atu ia Yehova. Ia le ua montantala tu ni tae au. E ele tua. Le anganga o ta vita. Mea umo i tutonu ia te ia. Lea ua whaamanu atu ia Yehova. E salo. Tatou anga ila ilisi ba inga lila. Ya, mana i tele la vaenga nga pasta dela. Ya, sa noia. Ia laua whapea i fo ta vita. Loo nganga. E whaamanu atu ia Yehova. Au, ni ngalo se me tasi o ana me arufa. Wow. Ia. Ia leli. Ele tua. E tātou tere i ora i le lisi leo me alufa le tu.
Ia e whaaso me ta vita le ta ea. E matau tia le tua. E sili e sele tua. E le tua. E le ngata ua ia tuina le mana waola o mea malawa i totonu o le tangata. Le fe me i ta vita lo anga ngai ia e wha manu atu ia io. E le tua. Le ala taulo malisi. Awane i ngalo se me tasio na mea alufu. E le tua abast. Ma le vaenga mo mua. O le wha manga loina ua mio le anga umalawa. O lo nowi. O le tangata le ua iai le ola. Ua iai le mana waola le atua. O le tangata ele lea. O le tangata ngasala. O le tangata palapala. O le tangata ele tonu. Langa le whaifo tā vita i lona anga. Amen. Ia langa fio lolo fo ia ngai mea ko inga. Aua. O kula fomo mua e lua nganga breaker ko. Ia, moni fa mau. Ia la lo nga ngai ia e fa manu atu ia yoga. Le o fa manatu e tā vita i lona anga. Pero fa so atu le lau ni tai au. Ia le tu. E iai lo wanganga, e iai lo wanganga. E tofu i tangata malona nganga. Praise the Lord. Aua. Nei ngalo se me tasio na me alufa. O lea, wha mangaloina. Amen. O e maa uma i tātou uma. O wha mangaloina i lo tātou. Hallelujah. Ia tātou mana tua. Mo uma na whaia e le tua le tongi ola. Mo uma na whaia e le tua, masaunia e le tua le tauranga. Ia le tu. Ala ale mea le whaifo i tā vita i lo nanga. Wha manu. Wha whitai. Wha ne e loa tua pe un sa ngā tutoina. A o tātou maua le ola. Maua le maros. Praise the Lord. Ia le tu. O le ala le mea le tauna. E tauna. Wha manatu. Aua ne nganga. Pe le kako ke maua le ola. Aua ne ngalo i ata i tātou. Ia le tu. Mea alofa. Ia le li. Te wanga le lei mai le tua. O ai tātou tangata angasala ua manatu mai ai le Amen. o le whaamangaloina au a mio leanga umala peo wheme i tāwita. Ia le wo o mai tātou tai. O le lava e tū lava le tua o le al tātou ele lea mal tātou leanga sei tū. O le whaamangaloina tātou a mio leanga umala. Praise the Lord. Ia le tu. Le simeanga ia i ngā o le whaamalo-loina o mai ato o mai. E tali tonunga le tinu o whaafonga mai fwoi tato a inga ni tai au. E le ia se tangata soifua e le o ai mai o le tino. E le soifuanga o tato ia. A le whai mai le whaamanua ta vita ni tai au. O le whaamalo-lo i o mai ato mala. Mai o le tino, mai o le mawhau-whau. Ue wai. Po le alawa le toi ngā mai, po le toi ngā ngase tātou te maua. O le atua. O ia. Nā te whaamalo lo tātou mai ato umala. O le mea lea e vivii fo ile ngango tā vita ma whaifo ilo nanga. Whaamanu. Ia pe ia o ngā sauno atu toi. Ia le tu. Wai maleifua mai lita e au whaalongo ko mai ke mi ngoi tu lou. Tātālu fatu. Ia le tu. Mai sila mai fo lita e au ma vavai atu. Whaamanu. Ia. Le anga o ia na whaamangaloina tātou wa mio. Hallelujah. O ia leua whaamangaloina o tātou mai atu. Malawa. Hallelujah. Se fa uma pelisi le tinu alu ia o na watu lole la suma to ina e tau lunga tato manta e ia le tu. Dia la foi mea o le fa o lo ina mai lo wola ai le tu uma mau. Ai e te lala mai le tai au mai mo mai le tai. Ke le yo se molima. Amen. E lo pe uma tau sanga le ia wala ulia tu e klopo ke su me fa sa molima.
e umal tau sangal ni le umal mo limau ia foi la moni fa ma ni sauno nga le fai mai tavita o le na fa mangaloina o le na fa malolo ia te ia o le na fa ola ina mailo na ola ai le tuku nga mau wow ele tau e o tatou fa manu ia te ia au tatou mau le ia le esel ma nai o me ia fai mai le ngango tavita lo wanga ngai aua le ngalo se me tasi ona me arofa le si mai nga nei na o le fa paleina o ile alofa ma le alofa muti vale me vai ke fe wa ya fa pale o lo tama e pepelo ange atato ti a polo fa se tato il telio te a ngalo ya ti tato wo umon fa paleina tato ile lofa muti vale o le tua amen le ai se si na te a per fe metala tu se roma e na te mafai ona tu es ina i tato mai le lofa ke vis mai le lofa o le tua o mo fa pale o o mo fa pale ma u tato mo fa pale ina ya ka ke o ye la tato e o mal pale io le pale le fai mai vita o le alofa muti vale o le tua ai po le alka po ama sei fai mea tatou te loto iai ngalo le tua a o nga o mai le ti nga ma le fa no o mai le misa ya e ia tala masani ya o fa yesu ya o ka fa le misa ngalo i ma le pali o le fa paleina o ile alofa ma le alofa muti vale ma le vai nga mulu o le mali ai lo mana o i mea le lei o le fa fo wina lo tau le alea fa a pei o le a eto wow a pe le sila mai bo mali tai so le o toi fa fo wina lo tato malo si pei o le a eto o no o yo tangata bibi amen o yo tangata te lo fa manu lo tua e te lo fa fitai lo tama mai tabita o le e mali ai lo umana o i mea le lei ele mai e tamangi mea le lei mo la fana ele a mai e tamangi mea ele tau ai lo mana amen ke lo mea mai ele tua o mea mali ai lo loto mali ai lo fina ngalo aya amen hallelujah praise the lord o le na te fa a fo wina lo tau le fa pe le aitu ya let you know sorry bi ele la suma to ina to lo ma tapo kala benditai ai vai nei upu ele le fa nga mai foi le i mea lo fai e fa matala me e maka uma le fa o le mea mo le fa mangalo o le mea lo na lua o le fa malolo o le vai angalo tolu o le fa pale so le manga ia so e ko vai kula fongo fo ia le ula jamiti ka pi vonga le o le 2G e pole o vai le matango fio o te fia mai le kiki si o pune pe o le winga le o le tangata vivi o le fa me la le o fa fai tau le i le apostolo fo le fa pe il foi i puelua fa pe au fo ine i ngalo se me tasi o ana me alofa pe la me alofa i ngalo la ko pasta a ka ko kilo la i le tangata vivi o le fa manatu mai le tangata vivi ma le tangata fa manu i le tua le ngata e kakau onga e fia e ke fa mangu i le tua ma vivi i le tua ma ia e loa ma fa manatu mai e te oe wala nga e fia ke alu ke fa mangu ia i ovo ma e vivi i le tua onga mangu ia o me ia e tolu e pe fale na lau atua o me alofa fa mai awane i ngalo se me tasi o ana me alofa
Oia me. O mea lofa foa I fua ina. E le tua. Whawhena na whamangalo e le tua tatu anga sala. Ngā foa I fua mailo ngā alo pele o Yesu Keriso. Ngā foa I fua. Olea as a gift. Ole mea lofa o mea lofa. O mea lofa ngaka I mea lofa. Le mea lofa I ova lea ia. Le fa mai I ta vita I ea. E vivi I. E alanga mawha mangu I a Iova. Kawhile maa ngai ole. Ole kusinga e ta vita ole salamo. Ole kaukala ta vita I ea ia. Ele o kaukala fo I sisi tangata. Ma kusi longa lima I sisi tangata. Ono no winga. Ole kaimi alo I ta vita e wha manu I le atua. Nga ke wha mangaku wai la I le atua mea lufa ia. Iova le atua. Yesu whawhekai ua e whamangalo inga uang sala. Whawhetai ua e whamaloro inga. Whawhetai ua e whapale inga. Pei ole a ano monina. Ole salamo lea. Ma le whamanua ta vita I lona atua. Le ye I. Ole asia o onga mo tatou. Ke lele o onga mo tatou. Ia tautala I fo lava au ia tea. Ia o whaifo au ia tea. Ia kusi fo alo lima ia kea. Aonge kusia fo alo lima I le isi tangata lotu. I le isi keusiano. Ma le isi tangata whaatua tua. Ia o ai fo lava la au ia tea. A whai o kele o maua mea alofa ia. O longa winga ele mele misi. O le ale mele misi I lo soifua whale nganga. Kerisiano. Le misi a ole mele. O le wha manu ia Iova. Nanga le wha mai. Le wha mai. Aua nei ngalo. O ngisi upu pe a koe rephrase whai taulia. A o le kaimi e te aloa I te wha manu. I lo atua. Aua nge ngalo ia te ore kaimi ke wha mangu ia Iova me ia. Koe kau I le atua. Me alofa ia. Whawhekai. Whawhetai tama. Whawhetai Yesu. Whawhetai le atua. Ona ua e wha ngalo ina uang sara. Whawhetai ona ua e wha maloro ina o mai uma. Mai le kumoe aro uru. Se o I fo le rofi o vai mai uma. Whawhetai o e wha maloro o mai wharitino. Whawhetai o e wha maloro o mai le mawhauwhau. Le anga lua tangata. Pe vai le tangata. O le maangai e ola maloro ingar kingo. Ai makoa ai misi a koa. Ma se maloro le loto tangata ngā malonga. E sea, langa lai kumu I lea. Tumu le loto le anga. Tumu le loto le wha maangalo. Tumu le loto e lea lofa. O ingala. Ngala e leo maloro la lea nganga o tangata. E mawhainga maangai o lo kingo. Maloro lo kingo a lo wanganga. E leo maloro lo wanganga. O le ese senga nga langa lua tangata. O le tangata mo I le kokong. Le wha mei vita lo wanganga o tangata mo ni na. O whafo o le tino. Le ngawhai mua le tua ka kia mai whapea. Ua uma. A fio tu lo ma le tua maa ngava ku I maa ngava le ola yungo ponga isu. Le alale ili a nganga le kaukala I ta vita I. Ngai a oi. Le ia tato uma. O le a le kako me fai. O le a se tato u lifestyle po le a se mea kau ke fai. Oi e fai la tato watua. Aisia, le anga o ia nga fai re kingo. Ma foa I mene manga vaola le. E le nganga li tono o nga umakako. Nonga winga e whape ngana. Peo ni whamita apita. Lo ua nganga. Ina wha manu atu ia Iova. O mea uma fo I o te tonu ia te au. Mea marai kokongu. Aisia, langa la ola. Aisia, langa la ile nganga I kongu. O le kai mia sei ese e le tua le nganga ma le ola. Tu lo samo. Ua pe. Ua pe foi faku pe mama pe umartino.
le ko yai ma se mea ma se vaenga o le tino e ko e function le tamina ai sia ua vai se la le nganga le a le ale kai me kau ke fa mangu o ma ka ko vi le tua o ngei o le aso le ngei o le kai mi ngei a le ye le mana va o le o tato ponga iso ai sia la ngare fa mere fiango pa ia le tua e le ko e vi mai sesi le tunga mau le kau ke anga i uma ku ia tai mi ve se le nganga le sum pu le pu uma a le tai mi ta te fa manu wai i le tua ma me uma le tonu o tato a o ye ni manga va le sisi le mai le ma ke kau kala koi ma mami ngoi e koi fa pe a ma ngai te foi upu le fa manatu mai mo tato a au ngi ngalo ya ke oi se mea kasi o nga mea rofa pe a o le taimi e te fa manu wai i le atu a ye madanga fa lo pasa pe si mea ki fie nga ngalo i toi fa popo mai i de vai ngale fa ngo fie i o tato mata upu de tai o ni amen o le tanga ta fa ia i o vai ngale sa moi ve ya o le ato tangata i loa fa ni e lo na tu o le ato tangata na te i loa si tia lo na tu e uio se tangata fa le tonu pe o tangata tavita au ina na faifo i tamalo i lo na a mela ia le pe o tatu fa so ni ta so pe a maka umale ili fani ia me alu fa o le na te fa mangaloina o le na te fa maloloina o le na te fa apaleina o le na te fa olaina o le e malia ia le na te fa fowina ia amen lo tau le afa pe o mo ia upule amatar fa pasta ia tu au le fioma le tu o le tai au sa amen ia na tu ia le wa tato ia ile fa ia mo tato o kala ia le tu ia se vanga isi si me ko si fa popo au mana ia te le va ina le tato ia ile tai ia le tu o le lifestyle o le tangata ina te mala malama i lona tu ia pe ia fa so tu le malu tai fa le nganga a o le tai me e se ile tu o le mana va ola i tangata ia o ia ma tu lo wona o se pala amen o i tātou wana o se pala e le ai se mea o iai le se ola pe o le te mea e se i le tōla mana wau o na ale o le toi fo i ale o le anganga le fai mai tā vita lo ua ngā ngai le tangata moni le oe moni a le au moni a le fai mai e tā vita lo ua ngā ngai whaamanu atu ia i oma whaamanu atu i lona suafu amen aua fo'i ne i ngalo se me tasi o ana mea lofa ma ngai o le smele i tu pe ko fe lolo mai faltino a ko ai kula ia me la le ma o ma fau pe so ia ma ile loto maleanga o le ma kwa dangerous la va pasti o nge tele ke siano o le mama i to inga mai va ko le kingo le i a le mai o le loto ma le mafaufa ko inga loko fo le loto fa mangalo ia e le sia lofa ia le loto fo le ika i le stangata ia e manku o ke me ke ika i le sio uso ke usiano o fasio tangata amen o ke ika tau tu ese na me o lo wita le si tangata i tono le kale tino ke iso mare kale si le nga ole o ngol mele ole ita le fa mai Yesu an mol fasio tangata fa mai Yesu fa mai nga mua le kula fongo la ka kala Yesu ku fa mai na mua o te fasio tangata le kula fongo le ka kala Yesu o te fa yetu yete e ita i lo uso nga o fasio tangata va ila le mai dia ku sa le waka o mai i le tamanga o le ika i le mai ia foi le ia nga ia ta to ke sia ia e te tau na ta to mala le i le suinga mai foi le tu la fono ia o onga Yesu Kristo
Amen. O ina le ta oto ai le to sila lofa o le tua ia la wa le tu la fono ia nga oki mai tangata nga oki tangata tu la fono o le kai mia e soli e tangata tu la fono oki no ia le famil kusio kala tia le mele o ku la fono fa mai o le ta tama na te ta ina ita to ia ke riso yesu o longo winga nga sau ale kula fongo nga soifua mai lo Yesu pe whanau mai Yesu kingole sau lo kula fongo kui aisea langa lewa sau Yesu e fulfill le tula fongo in the other way ole ale awala le nga fatau nu o ye le tua le tula fongo nga faka nu o le tua le tula fongo ile upo e kasi ole ala ofa ole alofa o le taunu unga le nā o le tūlafo. O ele alofa le, o Yesu. E o le mangingo, ia tai pefo la mele wa mātatana no atua i le mele ni mai. Awa le angai, o le tele, kele o ke siano le mamai ni mai. Mai o le loto. O le loto le anga. O le loko ele lea. O le loto le whamangalo. Makaukia leanga o le loto o le ki nga o le tangata no fai e le tu o lo loko o fe lo loko o le o lo mafaufa o lo no winga e te taula ona salamo e fa mai tu se roma su lu foi pe lua o le repent o le renewing of your mind joy fa fo lo mafofo joy fa fo lo loto manga ye kele kan ke siano le mama le pe mele ma tana no to ia pasta ia sa le to e fa so tu le va nga le wesa ngo langa lua ia va ngo tata o le kingo male nga e pe la le moni ma fa ma yo te lo wa fa wina tatu po kala me le tai au o le wa manino fo tatu ia le tua malu tai au fa le nganga wa fa sta singa mo o le vai mo le so e fa ona so sonia tu le po kala me le tai au ia le tua po le tua ia o la va e ai le tali ina ma le tali ina e pe fa so le so ma ina o le ki o me o le loto. Amen. Amen. Lui. Siliona leo ina o tato loto. Ia. Awa e tupu ma ia le amio. Amen. Pe o fai ma ia la fionga le tua. Salut. Ia o le fai unga leo tato. Ia so le tai au pa fo ise malu mo oi fa le nganga le tai au. Ia e tapsai na i pe al tato fo launga le aso ma le aso. Mo le foi fa tai le level tato ainga ia le tua le global tato mo ma paanga tato followers tato audience taitas ia ile mafutai no tato po kalame ia le tua wal tato no ni si o tou o lo mai mo mai lungo tou screen po TV ia o ni si o tou fia la fa longo ele fai ona comment ia o le nganga lava ia au ngale upo le tua tato o salut ia le tua ma share o le tasi po le o wala o tato ngalu fa tasi o lo fa so atu le o le tua ia le tua nau o lo ainga ia o le au kevisiano ma le au fa tua o e bele ia te oi na ia tato maua le manuia au tatoa mo le ola amen mai le to ia se si me ma fai pa o le te me e se ile tola mana vaola ma tatoa ma ia to ile to ma mau ele to ia se avano ia le tua wa tatoa tu spai e pa wa le te mi le vi il tangata o le ile le mea lofa le ola le tu o tangata ele ia mastangata ka ko fai ka o ku tuspa ia po le fionga le to fe mea nga vivi i mel tunga ma
Ia le tu. Amen. Ia le tai au, ia o le whaiunga leo tātou po kalami. Ia le tu. Aua le whamanianga le tua mo o le tai au. Ia mesi fo i o tātou ang atu i tātou po kalami. Ne aso mo le atu le ai whaftai tele i tātou ainga i lungo penga te whailangi. Lea. Ia, ni ke o laulau atu tātou ni si misi atu se swafan ni tai au. Ia. Ia ona whaile malape o le laulau nei. Ia whamani le tele le tua. Mo paanga tātou Global Kingdom TV, masa tino ke riso, maso si au aunanga o lo la tu fola le finangalo le tua. Ia manu ia tele la single ni yaso, manu ia foi au aunanga. I so se fata faita ulanga, maso se ala ata, maso se leu. Ia o lo la tu wioina le tala le lei o le malo le tua. Mas foi po kalame o lo mulmul mai, fatulanga ina o lei aunanga. Ele anga lei o le tua iana au auna. Ia lo songa toi, pesa si nei fiesa wai, whafonga me tato ai. Le ai. Me fai fuita po kalame ia whaftai e foi i umo pa anga le kromu. E pe me lena e sauno ai. Ia fai foi le mwhai ona ma lau atu alo suafa. Mwhai lo atu alo suafa i luma. E ale te tununga. Le anga o tangata ia e le mwhai o mai lo umangi mea. E pe o email o telefoni e ka ngoku o pasi luma le fies furu tangata. Ala wenga o whamataranga mitu lauras. E le o lilo o i si le whanga le. Amen. E lilo o i le mawai. Tai pe o le alu o i ngoa i o alu yungu i ngai me whapea. A le si le whanga ati a le tu. Lau o si le fia lo suafa tai. A fai lau o le lau a tua o tau suafa tai. O le mawha matara, ma le mawha malosi. O lau si le fia o ele tu. Nganga omi mai lau amen. Nganga omi mai lau whaftai. Nana omi mai lau whamalos. E whamonu. E leo se pokala me whai meni whisiri whamonu le se i tu lou nei tu lau leso. E leo se a onga tuspa ia no whuangani. Leo i o le whalafola tu le kule. A la soifua le tu. Soifua le tu a ngati le fia. Ia mea ia. Se au le to e whamtalanga nei tu lau leso pasa. Leo nei sauno foi ia i woma pa anga tuopo. Le ngata i la to foi le mua masani. Ia o nisi o lo mai moa mai na ona mai mo foi le ia le o mai ni komai po me fa pena tu si mai ia la ko ia le o le anga globo pa o le anga globo ia na o le tau le na no longo atu o le au ke sia no me le fa tu ia mi se foi i la to tele talia le fa o la tang petalia yesu petalia le upu le tu o le anganga na nei au na ia manisi foi au na i uso ma foi le li ma alo ma tama fana o samo ia o le ai fai pa anga le anga ia le anga o le tato wa ai fauteli o le atola au o le atua o le atola au e tau sofa tas le ma fai o nga mo piko kasi e si le atola au le mana o mia ia le tele o tau le tau so ina le atola au o le atua ina ia lavia ina ia nganga ia o sio tatou atu pele o sama ia manisi tangata ia pe o sia o le to fa popo pasta ele o lilo o e si de fanga le tu taia ia vi ele tu amen ia sa mola tu pele o tatou maluta fa le nganga na ni yaso lu teleina ia le tu la singa le yaso o li tia le tu me uma ilona lofa malona ngalei Felianga leo le toia na auna o tapena mai mo nisio por kalami fatulanga ina o le yaso e ia ileanga le leo le tua tama o mai ale tua le aunanga le ngaluenga le tangata mati tu ina to nga ia lau ngaluenga lilo lau ngaluenga mai aea e te fisoso ani na ile tua o mato loto mato tangata le li o mato whaalongo i au fionga. Alleluia. Talo ta ma whamanuia i lupa inga mafuta malita e au whamanuia i sio mato atunu.
pelo Glory. Samoa. Hallelujah. Mai se le ia au na lo tun tangi o le mangala anga le le tu lo fio yalo ma tama i le fa na au nanga ma le au nanga le lo mato i le tau fata so ma le fatasi fata le atola wa au le tua la mato au la ve ina nanga ni ma mato anga tala inga ia te mai sio tangata sio mato tunu tai tele mato tua le tai la au ve ina o la tu tu ma watu ia te o le vi inga Glory, e maso hallelujah. mai o le fa vau hallelujah Amen, amen, amen. praise the Mea Lord te nei, ma le sunga to inga ia le tino malo fulu, ma te whato whaatu nei vaenga o le tai au soifua mai e manuia.